Kurma VC o chini party office ta Khusatio chini BJP party khe tongnai takhuk bukhurok joto thangmani lamano hahiye Maharaj ni loge no hinlai sinaiha dirgo 72 bosor chwng kosto sling klaiha tei labo sling ni mukti wng sinai haye khatungwi tini o chwngno chini loge phainai poribar khe 77 poribar 154 voters tini o borok total voters join khe phaio. Tini program o ang bai borokno ang khabai khubai khe borokno yachak sao. Tini chwng BJP ni phaini chwng swkang chini Tipra Motha tangsa tongnai rok tongo, chwngno le chini ya, aboni ma kha kuno din chwng kha tong chwng lainai kwrwi. Tini phaini pho swkang phaina chwng joto baha se, bo pala chwng khabai riye se, bo thangna lama chwng hinlai nai jotono kabokya, joto tini phainai atwi song, ai bisingno khakchangwi bai khe yachak sao, khakchangha. Bukhuk, tak nwng oro Tipra Motha o joining khlai phaimani, bo party no yakarwi nwng oro tini o Kurma village o joining khlai phaikha, abono kisa sai khna rwdi. BJP ni Tipra Motha no, Tipra Motha no chwng kha tongwi phaio. Tei kaisa. Tipra Mothani je nwng BJP ya kaya Tipra Motha phaimole nini wngkha le kma dukho nangya nwng tini ma phaiya je lukuni lukurokno sa sak nangya khe betha khe chanai. Bono khakchangma phaiya, tini belai Mothano khakchang phaiya. Tini Kurma VC o kaisa o hati o gana o kaisa party office khulokha. O party office khulokmano rwgwi tini oro kaisa luku panda wngkha. O luku panda o tini belai kheno khachangkha, tamni bagwi tini chini bubagrani twiphang bai Tipra Motha tolwi je tongjakmani mono kha phurjagwi tini o amchaini 77 family ni 174 voter chini oro tini join khlai phaikha BJP tei IPFT yakarwi. Chwng borokno kha kuphur tei hamjakma bai khe lamsogo. Kok wngkha chwng o aswk pahar bisingo tongwi thangnani bagwi chwng je tini lama naitugwi mankha bubagrani twiphang bai. Ebong o bubagrani twiphangno bini logi rinani bagwi jara sengkrak sengkrak je wngwi tini oro je join khlai phaikha, borok bo kaisa thinang bongni thangwi tongnani lama naitugwi mankha hinwi ang kha khlaio.